Ya queda alborotado este silencio lugar del Zone 1 barrio del Pamukutan en Denantes Aga. Este después puede descubrir la autoridad desde el Homicide Section y Women's Children Protection Desk del Police Station 9 na Ayala por medio del un concerne persona que avisa que un crime scene Elias sucede na mencionado lugar. Aquí parte na casillas del un familia alegadamente ya puede mata un nana con el su nuevo nacido anak y entierra con este na un lugar cerca na de la casa. Asigun na informante, ya usa alegadamente piedra el nana del niño y pega con este na cabeza cuando pari este adentro del casa. Asigun na hermana del hechor, quien escondía la kita na nombre si Ana, ni nuay sila puede saber que ya paria gale el di su hermana. Sabi ganit amin nyo sir, kay ya sabi lang kami ang sinay area pariale. Kabaya ang sinay sabi siya siya malparibale o ko sakit palat kami aribo sir, kay kami di amon obligasyon. Hasta ko di mi hermana. Nano sabi gani kami nebran tamen siya ligaki. Manun año asigun lejos el marido del hechor quien tatrabaja na Manila. Inusabe ahora el familia si quien el tata de este víctima. Mismo mga bisinos na lugar ya queda espantado acerca el incidente. Lo mismo mga barrio oficiales se espanta con este incidente, siendo no hay ni uno ay anda kanila abisa acerca este. No hay gayut, may man reporta ka namo na barangay. Masin mga bisinos siguro ya pwede mira, no hay man tamen ka namon anda na barangay. El kagawad kumigo na peace and order, anda habla kay taki do mga pulis. Pero sabi niyo para kinusa no sabi ko saya pasa. Si pwede naman kasi pwede kami con el mira, kami agad mismo con el liba para onde va con el debe liba. Yalega el personal sa City Health Office ng lugar junto con el SOCO team, donde sila yaman junto para inspeksyonar y investiga con el mismo crime scene. Bigla también niya pierde el sospechado y abandona con su casa na pamukutan en Denantes Aga. Investiga pa también ahora la autoridad si verdad ya mata el nana con su anak por medio de pega con este piedra o un kaso ba este de abortion. Yung nakita natin na sira yung basag yung ulo ng bata. So anong possible kaso na pwede i-file sa nanay po? Possible kaso, makakasuhan siya ng infanticide. Ma'am, worried ba kayo sa area ninyo? Parang maraming minor naging biktima na. Yun na nga eh. Tapos later on nagre-report. Ito, yung sa Baluno, reported yun agad. Ito siya, later on na nalaman. So dapat sana mahuli na natin yung subject. Tamanli nga sa aura el otoridad si Porke tasubial insidente de matanza envuelto mga biktima amo el mga menor de edad. Albert Luna, Dateline Zamboanga.